Tag kis no sawv ntxov lawm, dab tsi kwv li Pov Hwj nkawd los xyuas wb. Tsob paj tseem nyob qhov no thiab. Kwv yees nyob kwv yees qhov no. Cas nyob kwv txog? Kuv nyob no xwb cas. Nyob zoo kawg li ntawd. Yeah, wb ces wb nyob no xwb. Kuv nyuam qhuav ntsuav kees los no, kuv nyuam qhuav nres no pliag los xwb. Tsis tau sov khaub ncaws thiab. Kuv ces nyob li xwb lawm. Nej pom nyob YouTube ces zoo li tsuas dab tsi tab sis nej tuaj txog ces kuv yeej nyob li hos koj pom. Nyob xwb tiag koj pom ces lub neej Hmoob thiab, xyov yus lub neej os yus ho tsis tau ua dua na yus los mam los ua dua no yom. Li no xwb tiag. Ces nyob no xwb. Ces koj saib qhov no kuv lub, kuv vaj txiv, kuv thawj lub vaj txiv kuv cog na. Kuv tseem muab cov maj muab txiav ib co phim qo nws tuag tuag lawm, ib co paj nws tsis zoo na ces nws tej zaum thaum no me ntsis ces cov txiv qhuav na. Qhov no qhov kuv tias koj no, kuv los kuv cia koj saib os. Kuv tias yog koj yuav ces txawm yuav txij qhov no nrad xwb os. Ces qhov no no koj saib os, kuv cov txiv. Ub, kuv cov no kuv cov me, kuv me me tias kuv tsis tau tawg tab sis me tias tawg no, tsob no mas cov tawg qeeb no mas thiaj tau noj. Koj pab cov tawg ntxov ces zoo no lawm. Tawg ntxov ces zoo no lawm. Nws qhuav qhov tias nws ib yam thaum no na. Ces kuv tseem tuaj muab txiav, kuv txiav, kuv muab txiav, koj pom kuv twb txiav thaum no. Cov tawg ntxov ces nws tsis tau sov, thaum hmo ntuj nws tsis tau sov txaus ces nws cia li, ces lawv cov txiv nyob pem qhov siab ces qhov teeb meem qhov no lawm. Ces koj tej lub no mas tej lub mas yeej li no yom. Ces kuv tseem tuaj muab txiav cov no pov tseg na. Ces koj saib kuv twb txiav tsob no ne, tsob no kuv twb txiav lawm, koj pom kuv twb txiav no ne. Koj txiav no ces tej zaum nws rau nws healthy dua. Ces kuv thaij kuv tuaj muab txiav. Ces qhov no yog qhov tias no, qhov no yog qhov tias teeb meem no nyob Florida na. Qhov no qhov tshuaj kuv qhia koj. Ces rau qhov koj saib na, thaum tawg paj mas tawg npaum no lawm. Tawg paj mas tawg npaum no lawm ces koj cia siab lawm. Thaum tawg paj mas yus zoo siab kawg sis thaum zoo li no ces txhais tau tias yus tag kev cia siab lawm. Tab sis nyob li tej tsev no ces tseem ok, tej tsev no ces nws qhuav normal mas, nws qhuav normal ces yeej ok. Tawg paj ntau ho. Ces koj saib kuv cov txiv lam nais no twb pib tawg paj thiab ne, koj pom xwb. Qhov no kuv tias kom peb los ntxov me ntsis na. Los ntxov me ntsis ces yus ua ntxov me ntsis, yus tau noj ntxov me ntsis xwb mog, thiab yus qhov yus xub ua ntej lawm los. Yog li ntawd tiag, yus xub los ces yus xub npaj ces Ces koj saib cov lawv xub los tso peb ntev ntev, lawv tej qoob tej loo mas koj mus txog mas, yus mas, yus mas yus chim siab tas tas thiab khuv xim tas. Tsis tau maj no, saib puas muaj sij hawm coj wb mus saib lawv lub bamboo garden. Bamboo garden lub ko kuv tsis tau paub thiab lauj. Lub bamboo garden yog lub kuv tsis tau paub thiab lauj. Lawv lub bamboo garden cog xyoob no, thaum ntawd nej twb mus ib zaug no, yog me mus xwb. Nyob qhov twg? Xyov kuv pom. Mus kuv mus tiag tab sis mas kuv tsis paub, kuv xav ntshe neb paub no xwb. Kuv mus peb lub Botanic Garden los, lub pem Saint Pete kuv mus, lub dab tsi ntawm Sarasota kuv mus, ho lub puag nram Naples kuv mus, ho lub ntawm Punta Gorda kuv mus thiab. Cov no ho txiv ib lub txiv ob lub txiv thiab yom? Cov no mas nws txiv dab tsi, year round na. Tiag tiag mas txiv tshaj no lawm, tab sis yog li nyuam qhuav pib txiv, koj saib twb ua paj zaws ne, ua paj zaws ne, nyuam qhuav paj zaws. Cov no tiag tiag nws txiv, xav txiv txiv li. Tab sis ob tsob no ces yeej tag thiab. Tsob ko twb pib txiv lawm tab sis tsob no ces tsis tau txiv li no, tsob no loj lam loj dawb xwb ne. Tab sis ib lub nyuag xwb ne. Ib lub ntawd thiab ib lub no thiab mas yog pib thiab mas yog. Yog ko ces muaj siab zog thiab. Ces kuv lub vaj txiv thawj phaum kuv cog ces cov no xwb. Txiv taub ntoo ces, taub ntoo mas loj nyuaj thiab tab sis hnub no ces nws loj tuaj mus lawm. Thaum nws pick up ces nws loj tuaj mus lawm. Ces lub neej ces los li no xwb tiag. Ces koj saib kuv mas tseem phov tas zog. Busy tas li no yus thiaj li exercise thiab. Ces kuv thaum sib caum cov phooj ywg ces pais thiab. Tab sis thaum yus los no ces yus khooj yus tus kheej xwb ne. Yus khooj tus kheej mas, tsis mus los yus mus yus lawm xwb. Tsis muaj tsis yus los nyob yus los phov tej no xwb, yus thiaj li healthy. Ces kuv nyob ces kuv los nyob no qhov tias ntawm no ua ub no nyuaj nyuaj kawg na, koj paub tias kuv lub qhov dej kuv cov fais fab mas yuav luag tau 8 hli kuv mam tau dej fais fab os, koj paub. Yog tshaj zog xwb. Koj tham li ko kuv thiaj tseem yuav mus hu rau county seb yog yuav tho qhov dej thiab yuav ua rub xais fais fab rau qhov ntawm xais fais fab los mas tej zaum deb 600 feet xwb as. Yog li tsuas li yam nram tus fais fab no, qhov no xwb ces qhov no tej zaum koj tshuav nej ib tug ncig fais fab xwb. Tej zaum ob tug os, rau qhov tias tseem muaj ib qho uas nyob between txoj kev thiab. Yog koj mas tsis nyuaj, ob tug xwb tsis kim, ob tug xwb tsis kim, zoo li yog ib tug pes tsawg xwb no. Tsis kim. Tab sis yog poob rau los koj hais lawm no ces kuv tau kuaj lub qhov dej muaj nyob ntawm daim av ntawd tso na, es yog hais tias lub ntawd nws yeej muaj permit tib si lawm no ces rub fais fab los tej zaum tsis nyuaj. Koj tau xyuas zoo qhov ntawm no ces muaj ntau ntau lub qhov dej lawv xwb tsis muaj permit los. Yog rau qhov dej ntiav xwb ces lawv cia li, lawv tsis khawb lawv ces 20 30 feet yuav ntawd xwb ne, ho cov tiag tiag mas lawv yeej khawb li at least yeej yog li no 80 feet rau 100 tawm feet no. Ces koj saib kuv nyob li no tiag, cov no cov qoob xwb loo na. Cov no ces cov no cov daj daj no mas yog nws no, nws no xwb no mas ntsuab xiab os. Cov xyoob no mas hom xyoob, hom xyoob no khoob me me tawv lawm. Tab sis cov no luaj caj dab tes xwb. Cov no luaj caj npab xwb. Luaj caj npab xwb twb tsis luaj xwb. Ho cov no hom no hom loj, hom no koj hom no nws ntsuab ne, hom no, hom no yog xyoob zoo nkauj xwb xwb. Tsis yog cov loj, cov loj nyob pem lawm. Ces kuv ces los nyob ces lub neej ces los no ces tej qoob tej no kuv los tsim ces yog hais tias tam sim no txog lub ib xyoos no taub ntoos, tseem npaj, kuv yuav cog rau nram kuv qhov av nrad, kuv kom thoob nrad thiab tej no kom thoob lawm, kom nej tuaj txog tsis taub ntoos pawg pes lus. Cov ntsuab los muaj, cov daj los muaj, yuav noj los cas noj lawm. Ces lub neej ces kuv los li no tiag ces nej, kuv cov tsawb no ces yuav tsiaj ib xyoos xwb, yog hais tias tam sim ib xyoos mas, ib xyoos. Kuv cog ces lub aib no xwb, lub aib no tib tug loj ces lub aib no xwb. Ces kuv los ces kuv no mam li los phov lub no xwb tiag, no xwb ces tas qhov no ces li no. Ces tam sim no dej nyuag qhuav ces tsis tshua, cov tsawb tsis daj na. Cov thaum los nag ces dej tsis zoo no, zoo ntsuab xiab xwb lawm no. Ces wb cov qaib wb yuav dog dig tua noj thiab nteg qe noj. Ces tam sim ces wb noj qe ces wb noj no xwb. Kuv nyob pem tsev los kuv yug ib pab poj qaib thiab ces nteg qe rau yus noj xwb. Ib hnub ib lub tib si, koj lub sim noj yog ib hnub peb plaub lub ces koj khaws noj tsis tas. Ces mus no pem, mus no pem ces xav pom wb lub neej ces li no xwb, yog lub neej ces peb los pib no, qhov no yog los pib ces los pib xwb. Koj, nej cov hluas mas nej los tab tom, nej los ok kawg, kuv los lej lawm. Kuv los lej lawm ces no tsis ua cas, nyaj tsis tau lej pes tsawg thiab. Ces yus noj qab nyob zoo ces tseem ok li ib nyuag, xyov pes tsawg tab sis yeej tseem Tus nyuag kwj deg no, tus no koj khawb lub qhov dej no yog? Tus no yog lub qhov dej tsis yog wb khawb na, lub dej no yog thaum wb khawb mas wb kom ib thaub tus kaus no clean wb no, nws khawb no ib ywg dej ib ywg zaub lawm. Wb tau dej ywg zaub ces wb thiaj khawb lub qhov no, ho nws kwj deg no mas nws muaj nws lawm. Nws muaj nws lawm ces lawv ua lawv ces wb tsuas muab clean no xwb. Ces wb nyob ces tod ces yog lub pas dej, lub pas dej tas ces lub nkaus khuaj no ces cov neeg nyob tid lawm. Qhov tsag siab siab no yog koj li as? No tsis yog, txij no los xwb, txij tus ntug kwj deg los xwb. Txij kwj deg los xwb. Li no xwb tiag. Ces nyob li no tiag. Noj, noj tsis deb tiag. Kuv mas txij thaum kuv tuaj ces kuv tsis de noj no li. Cov no mas nws zoo lawv tias zoo tshuaj ces kuv tsis noj no li, noj nyoos li, noj no li, noj no li. Nyob tsum. Kuv mas kuv noj dib iab uas ntsws os kua txob xwb, dib iab nyoos. Cov no koj muab de, koj de kom mos, koj de lub lub na, es koj hlais nqaij na, koj muab kib tsuas nqaij loj qab kawg. Ho yog tsis ces koj muab cov mos mos, koj muab do xas las no qab kawg. Yus txawj. Cov no yog txiv, cov me me no txiv tsis nkhawb tsi na. Yog poj Nyab Laj tsis txawj loj. Txiv pomegranate los txiv, me muab tso daim ntsuab, me muab daim ntsuab, me muab txoj hlua ntsuab pov daws zaws. Txoj hlua ho muab zaws caj dab. Nco qab saib. Koj nyob, kuv nyob, kuv noj, kuv noj ho, kuv tsis muab plhov taws, thaum ces koj muab hlab li kub kiag hauv siav kuv tsis nyiam lawm, ho thaum kuv tsis noj no. Yog rau qhov tias yog koj muab nws, kuv tsis paub tab sis tsam yog muab hauv siav nws cov nutrient pawv tas. Kuv twb hais rau lawv, tsiaj tom tsiaj muaj zog peb, tsiaj noj nyoos yom, ho peb tab peb tsis muaj zog tsiaj, peb noj peb muab hauv siav. Kuv cia li twb tias kuv noj ntxuag mov nplaum mov ntxuag laj. Yog kuv los kuv tau tuaj txiav tug ceg coj mus cog. Txiav cog ciaj los no, cog ciaj los. Cov no cov thaum kuv nyob tim Thaib es kuv de de txiv noj xwb cov no. Cov me nyuam yaus kuv nco nyob qab ntoo poob pes lug pes lug noj, yus tau noj khaws noj si. Qab zib thiab. Cov no thaum nyob tim Vib Nais kuv nyob Xoom Peb es muaj ib tsob nyob nws qaum tsev kiag xwb, niaj hnub de noj. Xoom Peb yog, peb cov tab ham qub nyob Vib Nais lawm ces yeej de noj tas li xwb. Kuv tso, kuv tso ntshe luaj niag no xwb. Tus no kuv qhov tso thaum lub 6 hli los lub 3 hli ntawd xwb. Ntsa ntawd ntag. Tam sim no pib sov ces pib tawg paj mas. Ces kab tias ib ntus no ces noj txam ncauj xwb ces yeej txaus noj. Cov no ces lawv txiav thaum loj loj los na, ces cog ces nws thiaj txi txiv me me. Es txuas ceg ciaj los? Tsis txuas ceg xwb mas, cov xyoob ntoo ces tsis txuas ceg xwb. Nyob koj tuaj txiav tau mas, no ntag. Koj nyob koj tuaj txiav tau mas. Tuaj txiav tau mas. Ces tej no ces lub neej los xwb kuab na, ces nws pheej tuag xwb. Twb nyob kiag ntug dej xwb tab sis mas tej zaum txog dhau nws caij. Dhau caij thiab, twb yeej tsis tshua tu thiab. Ces qos ntoo nyob li no, seb qos ntoo ces lub caij no ok mas. Tus no xyoob ntxhw os. Ib yam muj Meskas, ib yam muj Nplog muab rau kuv ces kuv coj cog ces nyuam qhuav ciaj seb puas tuaj kaus lawm. Yog twb ciaj no ces ok lawm tab sis mas kuv sau ib qho rau koj thiab. Tod xyoob, xyoob tsis, xyoob kuv mus nqa tim Thaib los. Ua koj tim Thaib los, es koj coj cog twg lawm? Kuv coj los ua yub pem tsev ces tab tom hlav kaus. Es yub, koj muaj yub ntau los? Kuv cia li txiav ib yam pob ntawd coj los pem tsev ces kuv coj los tso dej ces cia li hlav xwb. Hnub mas koj coj cog ciaj mas peb sib faib yom. Tau kuv nrhiav saib yog xyoob, xyoob Thaib xyoob tsis, xyoob Thaib los xyoob ntxhw cov xyoob loj loj xwb mas. Cov qos ntoo lawv hu mas nov, mas nov los yog hu ua tsi a? Xyoob Amelikas los, mas nov mas lus Fab Kis xwb. Kuv tsis paub cov xyoob no xyoob tsi, kuv nqa tau cov xyoob no. Nkauj kawg yom. Wow. Tsis paub li xwb, li cas xwb. Pais tim Thaib ces cov xyoob loj no ces kuv kom lawv txiav peb lub pob no rau kuv na, ces kuv nqa coj los tsau dej rau av pem tsev ces tam sim no pib hlav lawm. Peb cog. Ua cas koj ho nqa tau los lawv pub koj los? Ua yus nqa qab rooj los xwb ho. Koj ces kuv txiav cov pob ces lawv saib zoo li lub khob xwb na yog. Ces kuv cia li nqa los ces coj los tsau dej ces cia li hlav xwb. Kuv thiaj hais koj tias seb koj tsob ntawd puas yog ib yam cov no. Tsob ko nws daj, nws daj xwb nws loj rau tsob ko. Cov loj tshaj cov no thiab. Ua loj. Ces tej zaum yuav tsum siab yam no. Ces cov no kuv cov no yeej tsis xyoob noj ntsuag, kuv cov no xyoob zoo nkauj xwb, ob tsob no. Cov xyoob noj ntsuag kuv muab cog no tod lawm tab sis tej zaum kuv tseem muab ib co tawm, Rau qhov koj cog kab tsib ntau kawg thiab yog. Cog mas ntsis pem no mas, koj tseem neb tsis muaj kua hniav noj tau mas. Peb twb noj, peb twb noj. Ces kuv cov xyoob noj ntsuag mas cov no, ces cov no kuv tej ob tsob no loj los kuv nyaib tsis tau si, cov me tau kuv muab nyaib tawm. Cov noj ntsuag ces yog cov no, cov ya ntev zog no yog. Cov no, ces cov noj ntsuag cov los tias cov xyoob qab zib no los. Cov ntsuag qab os, thiab cov no mas yog 4 hlis ces twb tuaj ntsuag lawm, tuaj mus txog ntua lub 10 hlis lawm. Koj los ob peb phaum ob peb phaum lawm. Tiam sis tus xyoob ces tsis zoo nkauj. Tus xyoob tsis zoo nkauj na, tus xyoob phem phem. Nws hla heev npaum li ntawd ces tsis ntev no xwb yeej ntau thiab. Ces cov no thiab cov kuv ntxiv rau nws tsis tau loj tab sis nws ciaj tab sis kuv yuav muab nyaib tawm. Cov uas tsis yog cov noj los? Cov noj thiab, txij no tod ces cov noj lawm. Ces kuv muab cog yuam kev lawm ces kuv muab khawb tawm xyov kuv muab cov, kuv yuav cov xyoob zoo nkauj rau. Ces cov no kuv muab cog puag sab tim ntug dej tid. Kom nws nyob tid xwb ces koj mus lov tim no xwb na. Qhov no ces qhov chaw nyob zoo nkauj, kuv mus yuav cov xyoob zoo nkauj cog cog no na. Ces nej cov los tshiab ib yam, kuv mas thaum kuv los txog ces kuv ntshaw xyoob ces tsuas xyoob ces kuv cia cog yog. Ces tam sim no koj mam paub ces tias cov khib nyiab mas txhob cog na, cov zoo nkauj xwb na yog. Ces no kuv tseem muab ib co no rho. Ua kev kawm ua kev kawm mas. Txiav me txhom tab sis ib co tab sis mas tsis yog, wb muab cog ntxov lawm ces wb ywg dej tsis txaus. Yog wb muab cia kom thaum twg ua li hais, yog muaj nplog ntawd kuv tias fum tau lawm yuav qhuav pais pug me no yog, txhais tau tias nag poob no yog, cia tus nag los koj mam coj mus cog na. Tsis qhuav lawm ces wb cov ntawd wb cia ntau tab sis wb tsis paub ne, lawv tias lub 3 hlis 4 hlis xwb mus cog ces wb muab cog ces nws qhuav ne, nws qhuav ces ywg dej tsis txaus ne. Muaj ntses ho, hauv ko muaj ntses ho, kuv nyuam qhuav pub os. Cov nti ko ntses thiab kuv nyuam qhuav pub. Ua muaj cov luaj ib xib ib xib no ntau tus thiab os. Yog nuv ces laib noj thiab os. Nqig, nqig li nrab ntau. Thaum tsis tau nqig mas koj paub puv pw puag tim cov pob zeb tid, twb yuav phwj no thiab. Tsis ib chim npab ces phwj. Ces no koj tsis tau tso dej li yom? Qhov no kuv khawb nws txhawv nws hauv los. Cov qhov hauv muaj ib daim hla zeb no ces kuv khawb tsis tau tob na. Ces koj khawb mus ib txheej ces ib txheej ces tawm cov pob zeb dawb ko, cov hauv muab ko los xwb. Koj txheej tas txheej ko ces txheej hauv ces tawv ib daim hla zeb kiag ces khawb tsis tau li lawm. Ces wb cia tsum xwb ces wb khawb 10 feet. Es cov tsi ne, dauj npuas, dauj npuas no, dauj npuas no nyuam qhuav ciaj, nyuam qhuav ciaj tab sis mas dej qhuav lawm ces tej zaum nws dej tsis txaus lawm cas nws thiaj li maj lij. Tab sis cov no cov liab liab tawg noj ntag. Kuv thov tom ib tug tij laug tod los xwb, ib tug txiv ntxawm tod xwb ces kuv coj los ces nws yeej ciaj mas tab sis dej qhuav ces nws koj nyuaj lawm. Ho thaum tsis tau qhuav mas ua kuv coj tej luaj no ho luaj li nplooj khwb teeb ho. Tsis luaj, ho no tsis yog, ho no ho luaj khwb teeb xwb. Tab sis ho no tsis luaj vab mas kuv lub pas dej me tsis tau thaiv tas. Ces wb ob leeg nyob xwb ces qhov no wb tseem sau taws sau no khib nyiab tsis tau tu tab sis wb pheej rauv taws nte nte thiab ces nqaij no nyob qhov no. Pem no kuv lub nyuag xa las no ces pem no thiab tau nyob thiab qhov no. Ces kuv niaj hnub tuaj tiag tiag, niaj hnub kuv niaj hnub noj su no, noj su no ntsia ntsoov tod. Tsis xaus, kuv twb tso ib daim ya sau lawm, ib daim thoj sau lawm. Ob lub nrad, ob lub nrad xaus, ob lub nrad kuv tseem xaj nram nrab ya tuaj, xaj tuaj tab sis pheej tuaj tsis txog li cas tsis paub li. Yog ob leeg ces koj hais tias ib hnub no na, ib hnub yog koj muab xiam tias yus qhov sij hawm muaj nuj nqis na yog es koj hauj lwm na yog, ces qhov no ces tsawg tshaj qhov koj qhov lub sij hawm koj mus, pom li Meskas hais yog hang around los yog mus nyob ua qab ua qauj no yog. Ces yog koj tiag tiag, ub, tau ntau sab no, wb twb yog ua si thiab. Cov ko lawv tuaj luam tsis tuag peb tuaj thiab. Cov no ces yog cov ntawd yom? Cov no ces yog cov ntawd tiag, thaum twg yog kuv daim av tsis zoo koj xwb tiag. Tab sis mas yog cov me no ces koj muab lub tsheb los luam yooj yim, luam tas ces zoo no yog muaj ntoo ntau ntau ces ua tsis tau thiab. Tab sis cov no tawv li tawv. Cov no koj paub kuv muab npau khej rau mas koj paub tawv kawg thiab os, tab sis kuv tsuas nrau tau me ntsis xwb, ho dua li mas kuv kom lawv muab tuaj lub zos lawm. Lawv zom kiag lawv nkag kiag xwb ces tib pliag xwb ces moog tas no li mog. Lawv cov zom ntawd ces yog tej ntoo no zoo no koj xav kom zom ces lawv nkag loo tib pliag xwb ces luv luv ua moog tag. Ntev los mus kuv nyob zog kuv yeej paub mas. Rau qhov cov no koj pom dub ne yom. Ntev los mus lawm. Cog txiv phob las rau ntawm lub hauv paus ntoo ntawd. Kuv cog kom nce rau ib thaub saud na. Ces wb tso pem no thiab. Nce saud. Ua kom, ua kom ces thiaj li muaj ib co txiv phob las rau yus tuaj saib. Ua kom los sis ua kom qhov txhia qhov chaw los muaj txiv no sis mas yus tus kwj deg no, koj tus, tus tid ho lawv tus lawm? Tus tid yog khaub nim tus lawm, tus no yog kuv tus. Ces no kuv qhov av ces txij cov tsheb tid los xwb. Tsis tas tus kwj deg ko thiab, tab sis lawv yeej tsis tuaj ces kuv cog kuv xyoob rau xwb. Ces no koj cog los nws tuaj nws xwb. Cov ko kuv muab coj ntsw nws tuaj nws. Lawv cov txiv zaj los? Txiv taum zaj na, thab los nce. Tab sis lawv tias nce li no ces nws tsis txi no na. Lawv tsuas ua txaj xwb. Ua txaj rau nws xwb. Ib mas xauj kuv twb ua txaj tag ne. Ces kuv muab kuv cov xyoob, cov xyoob noj los, kuv cog sab tid. Ces sab no yeej yog thiab, cov no yeej yog thiab, cov no xyoob noj thiab, xyoob noj ntsuag thiab. Xyoob noj ntsuag thiab. Tab sis yog koj cog qhov no muaj dej dua. Ces kuv muab cog sab tid, kuv muab cog sab tid kom tas. Muab rho kom cog sab tid kom tas. Yog koj cog tid ces muaj dej sab no, muaj dej sab pem ces nws tau dej. Ces kuv yuav muab plan ntawd. Ces kuv av ces kawg nrad xwb. Kawg nrad npoo nrad ces tid ces kev fais xwb ne. Ces koj puas mus hauv no, mus no ces hauv no ces hauv no wb tseem second project os. Wb nyuam qhuav muab nrau thiab tau li muaj plis thiab. Wb tua zug plis no tsis tua kuv tua tsis ntsa. Kuv los thiab os, hnub kuv qhov tuaj nyiaj los kuj ntawd pov tseg os. Ntawm no mas muaj na. Koj saib hauv paj no twg zoo tsis zoo. Cov no ces kuv lub vaj no ces kuv cog cov no, thiab kuv cog cov pas, thiab kuv cog paj tsav xwb. Kuv tsis cog li yam na. Ces ib txhia nrhiav paj tsav cog. Ua zoo nkauj, qhov lub caij no zoo nkauj kawg, koj pom. Zoo nkauj xwb. Cov paj cov mas cov kuv nyiam sab plaws, cov kuv nyiam ib ces yog cov pas, ob cov no. Ces cov no, cov paj cov pas no nws tawg lub loj loj yom? Cov pas no tawg tej lub me me, tej lub me me li koj twb pom cov nplhaib teb nplog teb. Cov pas tej lub me me li os, me ua tej nyuag nplai xwb. Ces wb qhov no ces wb muaj ib qho tias wb tuaj promenade no yom, promenade yog tuaj taug kev. Ces cov txiv pha las ces yog tus niam cov xwb, ces kuv pab nws xwb. Rau qhov lawv cov poj niam lawv nyiam qaub ne yom. Ces koj saib kuv los nco no kuv los tsav tsawb kuv cog laus, tej tug cog laus ces, tej tug cog laus ces nws tsa txhawv ne. Kuv muaj peb tug txhawv os, cov cog laus ne. Cog laus laus ces cog tsis ntev nws txhawv tas li. Ces txiv tsawb qe los? Tsawb qe xwb, wb cog tsawb qe xwb. Tshuav kom yus pom tias nws txi cov txiv zoo li cas xwb mas. Ces mus pem no, peb zaum pem no. Peb zaum pem no hauv ne. Txiv laub kuam. Tsis paub tsob no, sis wb tso peb tsob sis tsob no zoo li ciaj lawm. Qhov no dej me ntsis nyab ces xyov tsob no puas tseem survive thiab. Qhov no dej me ntsis nyab. Ces seb nws puas survive. Cov no mas yog cov txiv laub kuam, yog txiv daj daj loj li ntiv tes xoo ntawd. Cov no ib qab mas thaum kuv nyob Fresno peb de de noj thiab. Ces cov no kuv tsob no yog ib tsob bonsai no, mango no tab sis pib tawg paj ntsis ces seb nws puas ok. Yog tawg no ces tsis tau los yeej tseem tau. Yog tawg lub caij no mus ces nws ok lawm. Yog tawg ntxov na. Tawg thaum lub ib hlis los ces Tseem muaj no muaj qhov kuv hais rau sawv daws tias peb tau yuav qab teb vim qaum teb ces nws na, cov nroj no mas nws muaj sensor nws detect os yom. Ib yam li nws lub caij no sov dhau tas npias, ces thaum twg pib no kiag xwb ces nws twb piam fias tias, u, kuv yuav ua me tub me nyuam ces nws twb pib tawg paj na. Ces kuv los nyob kuv thiaj paub, ces kuv qhov kuv pheej mus pem yav pem no zog pem yom, ces pem xub tawg paj lawm na. Rau qhov pem xub no ntsim. Ces kuv nyob no kuv cov txiv twb tsis tau tawg paj, kuv txog pem cov txiv twb tawg paj na yom. Kuv tias, yog cas kuv cov tsis haib, kuv cov tsis yog as no, tab sis mas thaum no tag, thaum pib no na kuv mam paub tias, u, nws cov qoob no nws paub tias a kaj hloov ces kuv pib qhov no no, ces pem xub no na, pem qaum teb pem xub no ces cov txiv pem xub tawg. Tab sis yog xub no ces txhais tau tias mag tua ua ntej, mag tua ua ntej, rau qhov tias xub no ces nws tawg tas ces twb muab no twb muab hlawv tas lawm. Hlawv tas ces twb tuag tas lawm. Ces yav qaum teb pem lawv thiaj cog tsis tau txij nkhaus tawm. Ces yav qab teb no ces tsis puag pem qaum teb ntawm no Orlando, zaj ntawm Lakeland no ces cog tsis tau mas. Lakeland los mus rau Orlando los rau Lakeland ces cog tsis tau mas. Ces dej zaj Arcadia kiag no los yeej tseem risky thiab. Ces koj saib qhov no, cov no cov xub tawg no ces nws thiaj dub no vim qhov tias nws tawg ntxov zog li na. Ntawm kuv no tseem tsis tau thiab, tseem qhov limit thiab xwb os tiag. Li no los txog thaum kawg kuv xav yeej tseem tau li ob peb lub noj. Tab sis nyob tej xyoo thiab, nyob tej xyoo thiab, depend thiab. Ces cov tias tam sim no mas tawg ces cov no ces guarantee thiab yeej, cov no yeej muaj tsheej tshaj. Maj kham tamarind, tamarind txi os. Yav qaum teb tsis txi na, tab sis txij ntawm kuv mas txi na. Kuv pom koj ib qho video koj mus ntawm yav Nplog tsev, Nplog nyob Fort Myers, qab tsis qab koj paub kuv nrog mas, yog no ces pov khawv, peb txiav rau kuv, peb de kuv, kuv mas kuv loj rau kuv qhov ncauj xwb mas qab zib thiab. Ntau li ntau. Kuv nyob Nplog teb sib tau noj maj kham qab no lawm. Nplog teb peb mus ces peb noj qaub qaub xwb na yog. Tab sis kuv noj cov no mas lawv muaj ib co maj kham na. Koj yuav muaj ob hom, ib hom mas lawv cov maj kham xub no mas nws xub na, nws qaub na. Ho maj kham vam no ces nws yeej qab zib na. Ces Nplog tsob no maj kham vam ces noj mas koj paub tias, koj xav yuav ces mus khaws xwb mas muaj ntau. Kuv niag muaj Nplog nyob ntawd. Ces kuv cov yub no, kuv cov yub no, kuv coj noj yuav pov no ces tuaj cov yub no ntau tab sis mas yub ces tsis paub tias xyov thaum twg mam tau noj. Yub ces tej zaum ntshe 5 xyoo mus rau 10 xyoo. Ok, peb no, peb no, ok, ok, neb txog qhuav xwb. Koj mam nqa kua dej xwb los? Ok. Txiav kav tsij tso los? Txiav kav tsij nkawd ntoj, wb mam li, wb mam tham pem tso, wb mam li, neb mam nqa dej nqa ua rau peb noj ncauj. Cov ntoo no koj txiav ntawm koj qhov chaw no ua xwb los? Cov ko ces kuv txiav xwb, cov dawb dawb no na, cov dawb dawb, yig na, nquag nquag na. Kuv tias kuv yuav yuav cov ntoo ua tom tab laj los tab sis kuv tias, no, tom tab laj los tsis yog li Hmoob lawm yom. Yog yus twb muaj cov ntoo no ces yus siv yus cov no. Kuv ua li Hmoob tiag ces yuav li, thiaj li yog tias nyob tom teb yom. Hais koj yuav cov ntoo kaw zoo no ces tau ib tug kaum tawm dollar 20 dollar xwb, nws tsis zoo li, tsis zoo li yus tsev Hmoob lawm. Ok, perfect. Ces kuv yeej tsis ntov thiab os, cov no cov tias qhov kab li ntawd kuv mus tshom tej kab xwb os, ces kuv muab cov xaiv cov no ua xwb thiab, li kuv yeej tsis ntov thiab os. Ces nyob li no xwb ces kawg li no. Es koj pom kuv, koj xav cas thiab, kwv Lis Pov? Kuv pom koj, kuv saib koj tij xwb kuv xav tias koj yeej muaj hnub nyoog kawg tab sis mas koj lub dag zog mas yeej tsis tau ua no tsawg li na. Yuav tau ua kom lom zem thiab, ua kom noj qab nyob zoo thiab, ua kom muaj txiaj ntsig thiab yom. Koj ib tug tij muaj tswv yim na yom. Ces koj pom xwb ces koj twb muaj qhov vision tias koj yuav ua li cas na, ces koj ua tau li ntawd. Qhov yus yeej ntshaw thiab los ne, yus ntshaw thiab los ces yus los ua ne. Koj yuav tsum, koj ua dab tsi los yuav tsum koj ua li Meskas hais, txhob King hais, koj yuav tsum muaj qhov dream na yom. Yog koj tsis muaj qhov dream no ces txhais tau tias koj tsis muaj hom phiaj li os. Ces lo lus Khej Dub, tau Khej Dub, Doctor Martin lawv hais ces lawv muaj nqis, nej mloog zoo ces I have a dream no ces txhais tau tias nws mus deb heev, tob heev. Ces qhov ntawd ces yus yeej muaj yus qhov kev npau suav thiab kev xav tau ces los xwb. Es cas nej tham tham li ces tau looj los los yog cas los yog neb tau offer cas? Pom ob qho av ntawd ces kuv kom no lawv check lub uas no ua ntej tso. Lub ntawd mas ib yam kuv hais koj nyob li tau 30 nas this ntawm koj qhov chaw no rau pem xwb, nyob ntawm uas dab tsi Punta, Punta Gorda yom. Punta Gorda los no tsis qis. Ces nyob ntawd ces qhov ntawd nrhiav tau lawv 5 acre ces ib yam kuv twb hais koj lawv twb tho kev pua kev tib si zoo ces lawv twb thaub tau lub pas dej tib si lawm yom, ces lub pas dej kuv mus xauj ces twb muaj ntses hauv. Koj los ces ua hnuv ntses xwb. Zoo mas zoo, ua cia siab nej thiab, hope tias neb yuav mus through na, peb los nyob ua si ntawm no. Los no ces thiaj li tau huab cua zoo rau qhov tam sim no xwb nyob pem Minnesota twb minus. Hnub no tias hnub no tias kuv ib hnav suaj, ib hnav suaj yeej ok, tab sis ib sim hnav xwb, nws tsis pem qaum teb no li no. Yog nyob ntawm no nyob thiaj li nyob kaj siab me ntsis thiab rau qhov tias yog ib qho uas tib neeg tib tib no yom, tsuas tias lub caij uas yuav muaj huab cua los no xwb. Tab sis ib yam kuv thiaj hais, tsis ntshai li, neeg twb nyob tau yus yuav tsum nyob tau thiab no yom. Koj paub tias neeg nyob ntawm no tseem coob tshaj cov state peb nyob pem na. Ces yog neeg twb nyob tau yus yuav tsum nyob tau. Ib qho chaw yuav tsum muaj ib qho no tib rau tib neeg tib thiab. Rau qhov cov nyob California lawv tias av qeeg nrau lawm thiab tub nyob heev nrau lawm. Los lawv kuj nyob lawv thiab ne. Ces lawv yeej nyob lawv thiab. Nyob ua Kansas thiab Oklahoma lawv tias muaj ua cua daj cua dub heev los neeg nyob neeg thiab. Tab sis lub Florida no mas peb tseem nyob coob tshaj no. Kuv nyob Denver no ces tseem nyob coob tshaj Denver. No no, sib tuaj, no no, sib tuaj, sib tuaj. Ho tseem nyob coob tshaj Minnesota thiab os, Florida. Txiav peb saj mas ib leeg yuav kom noj, yuav kom noj kom yeej xwb mas yuav tsum cog ntau tshaj no, tab sis lawv tuaj ces ib tug ib leeg tus noj ua si los noj kom zoo li tias tau saj koj sib pov li koj xwb. Pov koj xwb, tag kis nag kis lwm hnub ces nws muab chiv tas li. Qab zib kawg li, qab zib pov qab, qab zib. Ces ob tug niam tes koj sib na, no yog li. Ces no no no, sib no, sib no. Tes koj sib no na, ces noj pov qab mas li ntawd. Zaum no, zaum no, nws mam nqa no qhov cij peb no. No ces hais tsis no, hais tsis no, neb tsis los cog xwb mas neb tsis tau noob ces tuaj nqa cov ntsis rau kuv xwb. Wb cov tsawb mas huam tsis tau zoo tab sis mas koj tias li lwm xyoo ces khawb tau tab sis koj tsib ces, koj tsib ces muaj ntsis lawm. Peb mus thab teb los peb txiav ib co dub dub no noj thiab zoo li tsis qab zib mus li no thiab. Koj tsib, kuv noj koj tsib Florida kuv surprise ho tias twb tsis yog koj tsib na, Maj Muab txiv Logan los kuv noj ces qab tshaj Thaib teb thiab os, Nplog teb thiab os. Rau qhov Thaib teb mas koj mus noj na tab sis mas ib xyoo kuv noj na, koj mus, kuv pib puag nram Noom Qhais ti nkaus rau puag pem no, Chiang Rai pem Hmoob nyob na, kuv txog tib lub zos lawv hu zos no zos Ntoo Tshuaj ntawd, lub zos ntawd thiab cov lam nyais thiaj qab zib xwb mas. Ho dua cov koj noj tsuas plig xwb. Peb noj koj tsib na. Pov khawv kawg nkaus li. Qab zib qab zib ha. Kuv ntsia zoo li koj puas cog cov niag uas muaj mib na. Muaj ib tsob, koj tsis av koj nyob. Wb tseem yuav tsob cog kiag no. Cog kiag no. Muaj mib tsw quav no ne. Cov no cog tsis tau hauv no. Ciaj tsis tau los? Cov no tej hauv no tsis tau. Tab sis tej nram Miami, nram Miami rau no homestay tej laib. Ces qhov no wb noj dab tsi, kwv dab tsi, kwv no Lis Pov wb noj kab tsib na. Tuaj xyuas kuv ces wb noj kab tsib ces wb tsis noj breakfast thiab kuv yees los txog na. Ces ntawd wb noj kab tsib. Qab kawg thiab yog. Twb yug los npaum li uas yus noj uas zib ntab zib muv a. Kuv muab tso kua, koj tso rau kua, qab zib dhau koj haus yuav tsis tau. Koj tau muab kua los tod li rau. Yog thaum lub sij hawm sov sov koj muab tso kua rau nab kuab haus no kuj laj siab kawg thiab. Qab zib, koj haus sab los koj haus mas huv tshaj plaws. Tab sis hluas li nej cov no mas nej noj ok, tab sis peb cov hnub nyoog ib nyuag dhau no saud ces yuav tau saj thiab xwb. Rau qhov tias qab zib ces yeej tsis zoo rau yus cev thiab. Peb, kuv tsis haus kas fes, peb noj peb na, ncuav Hmoob. Ces cov kuj pem thaj wb ua, kuj pem thaj wb ua, muab cov kab tsib no ua. Ces, thank you. Ces wb noj ncuav, kab tsib no, ces Hmoob. Tseem xyaw Amelikas thiab, qhov muaj ham muaj no tsis qe no ces. No kuv noj no xwb, no tas. Yog no ces no peb noj peb fawv na. Noj peb fawv, peb muab tsis peb mus. Ces noj no xwb nkawd, noj li no xwb, neb los txog ib zaug los noj li no xwb na. Ces qhov no yog kwv Lis Pov nkawd peb noj peb fawv ntawm kuv na. Tsam no yog kab tes li 9 moos, 9 moos tej ntawd yom. 9 moos na, peb noj tshais tab sis tsam no poob li tej maybe poob li 70 nyob yom, degree qhov sov yom. Tam sim no kiag yom. Tam sim no tsis ntxov tsis tau txog as. Puag ta thaum wb yuav los no kuv saib zoo twb yog 76 na. Ces 80 lawm tam sim no. 78 lawm. Koj tuaj lub 6 hli mas ua zaum muaj ib tug phooj ywg tuaj nws hais tias hnub 5 hli nkawd tuaj nkawd tias, cas sov tuaj mus no li. Kuv tias xav kub koj, xav kub koj. Peb nram no ces peb ntshai xav kub os. Nej nyob pem nej ces nej ntshai no yom. Nws opposite na. Peb noj peb fawv, peb noj peb fawv no ces peb qhov view yog tod ncaj ntsoov tod yom. Kuv lub qhov cub kuv tshua tu ces tsis tau rauv ces xov ntsis tab sis peb qhov view qhov tod na. Ob hnub tom ntej no neb cov kab tsib ntawd ib nyuag qhuav zog thiab ces kub zoo heev li os. Ntsw kua pem thaj no, muab kab tsib ua xwb no ces yog peb Hmoob breakfast na. Authentic, authentic Hmoob breakfast na. Ces haus cas no kwv thiab niam ntxawm Lis Pov nkawd los nrog peb nyob thiab ces peb nyob li peb ua li Amelikas hais peb nyob tib lub nkoj yom. Yog los caij tib lub nkoj. Qhov no yog lub neej nyob Florida na. Yog li ntawd koj tuaj no koj, nej cov hluas nej koj xav cas, koj puas xav los, koj los puas xav los take adventure no? Qhov no ces yog ib qho tsheej os. Loj tas thiab. Tshuav ib tug. Kuv yooj yim mas. Peb fawb. Koj cov me nyuam nyob high school ces tau txhawv kev ces university ces ok thiab mas. Peb fawb ces peb noj xwb, noj tsis li thiab noj phaj li. Thank you very much. Kuv muab tso hauv no mas, kuv li pov hais rau cov phooj ywg hais tias tuaj txog no zoo li cas, puas sov siab, puas npaj siab, puas txiav txim siab, puas excite li Meskas thiab. Tuaj txog nram no ces yeej tsis nco qab tias yuav no, yuav tsis nco qab tias yuav muaj snow li os. Tsis xav mus tsev thiab yom. Tsis xav mus tsev os, pem neb no heev os. Rau qhov thaum tuaj pem tuaj ces nyuam qhuav yog 2 degree xwb na. Peb no tso tuaj tuaj, ces nyob tuaj txog nram no xwb sov dawb. Tsis nco qab, nej tias kom nqa ris luv. Ces thiaj li ib nyuag xis nyob me ntsis. Tab sis yog nyob xwb no mas sov li no xwb mas yeej xav nyob li no tas li xwb. Tab sis yog thaum lub rau xya hli ntawd ib nyuag npaum zog rau yav ntawd no xwb. Qhov ko ib mus tseeb lub caij no mas tab tom no na, tab sis koj txog lub 3 hlis tas lub 4 hlis mus ces yeej sov. Tab sis sov yam Minnesota xwb. Yam Minnesota xwb. Pem los twb sov txog li uas 90 rau 100 tej ntawd thiab. Nws qhov average heat hot rau lub state summer ces 90 xwb, 91 92 xwb, sov 100 li os hauv no, sov 100 na. Ces nws vaum xwb tab sis pem Minnesota ib vaum ib vaum li. Lawv cov pas dej ntau dhau. Ub, Minnesota mas vaum ib vaum xwb. Ntawm no ces hiav txwv nyob ob sab no xwb. Koj hmo ntuj ces hmo ntuj xias tuaj. Peb noj npe fawb peb tham pem no thiab. Yog kua kab tsib, yog kua kab tsib no. Hmoob ua thiab. Yog tus Hmoob ua qhov tias wb muab cov kab tsib ntawd los ua dub dub xwb. Peb noj tsis nej ces peb noj. Tuaj nej cov uas tsis tau tuaj na. Ces tag kis no peb noj ncuav, kua pem thaj, juice, noj txiv phuv luj, noj qe, noj he, khaub cij thiab noj txiv tob ntoo. Noj txiv tsawb thiab. Ces li no xwb ces thank you very much. Noj qab nyob zoo nej na, niaj zaus sib ntsib dua. Bye bye. Tsis xav sib ncaim yuav tau sib ncaim na. Li no xwb. Breakfast ces li no xwb mas. Pais txog tim Thaib teb lawv muab cov txiv taub Thaib de ib co txiv taub ntoo no peb noj. Rov qab mus txog ntawm Xoom peb, pais saib cov mos na. Ces Thaib teb no yog qab thiab. Thaib ntawd de cov txiv taub ntoo no rau peb noj mas qab kawg li. Peb mus lawv tod kawg tau ib tig txiv tsawb noj mas qab. Qab kuv noj tas kuv txiv tsawb qe kuv tsis kheev noj, kuv noj li ib lub ob lub xwb, kuv noj rau lub xya lub na. Qab kawg nkaus. Qab tiag. Ntawd ces nkawd nyob ntev heev los lawm. Niam txiv Thaib nyob ntawm uas no cov statue peb mus saib saib ntawd. Nkawd nyob ntev los, peb mus puag thaum 2018 os. Thauj lub npe hu ua dab tsi Dees los yog dab tsi Dees? Hu dab tsi, Tas Dees, Tas Dees xwb na. Tas Dees. Nej tuaj, nej tuaj los, ob lub txiv rau nej noj. Ces tseem nqa rab riam tuaj, cov nrog peb mus lawv tseem ceeb tas. Ces leej txiv tuaj muab rab riam tuaj peb phua chais noj xwb. Peb mus peb poob nyiaj tas ntau xwb os. Qhov peb tham tias peb rov qab mus Vib Nais na, ces nplej fawb ces xaus no xwb. Cov no ces yug teb chaws Amelikas no, kuv mas kuv yug Nplog teb tuaj, ces nyob Vib Nais kuv nyob pem xum peb. Xum peb khoob ob nyob ntawm uas no Nkuaj Nyuj. Nrog kuv nrog uas dab tsi ne, Xaiv Pov Yaj nyob tim Xaiv Pov lawv cov tsev tiag. Ntawm qhov chaw faib mov saum toj kiag xwb mas.